Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 7 bala 9 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma. Mq-anr-euq cardawq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yawrbav sanqbof yawhuiq 38, yawzaq 1-anr nae 7-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoernar, jaqlaer laerma baw-eu lafkhoer, Yawrbav-anr Sanqpaq Miqyaer heulof-aer dawq ngaeqcawq khofnaeq-euq mae. Tsawrganr maqanr-eu dawq ngaeq-awr, ngaq-euq zaqsiq tsawrganr garkawv narhaq-euq aqsurghaq te. Khaqdzerzaq lof-aer tsawqtur-awr yawf-awr, ngar narhaq-eu jeq aerkhof-awq. Ngar mirtsaq tanqkhawr bae ngae, nawr khawf khoergar jawr teq lor. Nawr ardzaeq-aer siqnya-eu tsawrhaq ngeur nar, garkawv khoer ngaq-anr dzawrmaeq sher. Mirtsaq tanqkhawr heu arhuini yabi huiq-awr, armanni yabi manr-eu aqsurghaq sharnoeq dov ta. Khoerdeuq dawqtawvluf nawr aernya ma lor. Mirtsaq tanqkhawr heu-anr daeqtov taq-euq khawrzeur aqsurghaq nae katur-awr, lafcoer-anr aqsurghaq nae gawqtawf taq-euq ta. Khoerngae nan uqbya byalar ngae, aqguir deuq tiqkawv lof-aer cardawq car-awr, mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-awr gur-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. NASA laer kur-eu Aqmeqlirkaf mirkhanq mq hawr-eu mq-euq khoertav paw povtser-eu armaf armur nae mq-euq laftav paw navcawq ni ghae-eu marbyoe byoema tiqbyoe mawr-euq mae. Marbyoe khoerbyoe-aq, nanrma bala mirtsaq tanqkhawr-anr garmanr kaq duidui-eu gar jav-eu mae. Khoergar nae tersar gaqdov larluf-eu mae. Aerkhawf, tersar khoer tiqpawf-iq maqkhav-eu mirnae, tsawrhaqzaq-euq naqbawr nae maqgaq nya-a. Khoerba mq yawgor-anr jav-eu aqguir deuq-anr nae dawqcar tersar manrluf mae laer aer-eu garkawv-aq, arhu banae aqcawq ja duidui luf-eu mae. Aqdir aqmar aerlef nar, Miqyaer aqyawf-euq ghawrmawr Yawrbav-anr bimawr le ngae, Miqyaer aer-eu, Ngar mirtsaq tanqkhawr bae ngae, nawr khawf khoergar jawr-euq te lor. Khoerngae nan uqbya byalar ngae, aqguir deuq tiqkawv lof-aer cardawq car-awr, mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-awr gur-eu mae. Aqdui jawr-eu mq nuipaw mqdeuq-anr Miqyaer bae ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq-eu cardawq hawr-eu laqkhaq caer-awr gur-eu tersar byan-euq mae. Nan'ghanr paw nanrma yawshaef-anr yamawr-awr, uqcif paw aqguir tsaeqbyan taq-euq mq-anr yamawr-awr, zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu jaceuq-eu cardawq-anr Saint Francis Assisi laer myanr-eu tsawrmuiq tsawrshawr nae heulof-aer bof-eu mae. Aqdui-euq Miqyaer hawr-eu Sanqpaq nae khar bae-euq jeq dawqtawv, Haleluya laer ngamaf naeq-aer yawkhav-aer car-awq. Dofluf-eu nawq-euq nanrma-euq shuir yawshaef, pyur bala hawr-eu nanqyuni ghae-eu pyur yawshaef, or, aqyawf-anr jaceuq-awq. Or, aqyawf-anr jaceuq-awq. Miqyaer yawshaef khanqsaer mqtav panmaeq taq-awr, yawf-euq kuirzar lafzar mqtav byaqtaq-euq mae. Aqdui bihaw-eu gharduq heunav nav-aer hawmuiq-eu jeq-anr bae-euq Yawsanr-anr jaceuq kar-eu. Aqdui Miqyaer-anr jaceuq-eu ghaq baetaq-eu jeq muiq-eu mirnae mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma.